umusayansi iyi ni yende Eyo gusto tobaisa wanja koboboyo koboboyo tobaisa wanja koboboyo koboboyo takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare mwanya getinge sukange tokwane ngana neraiga nyigwete tosange rero nyigwete toringori amaswali bunaja torebori uvuyo ne bando byagenda nsi ibando yabwatero yarunse yakina yatigo buyonse uvuyo bweboria nkike gose ekuto yegasa yaroise ngoro ekeronko gyacha kyabera roro ekuto tebwatie kyambori sengenche boria kobengori yani ni shoti enseye na verongo konyo montero kweba ubwato kino genda gucyarya kwa boboyo kwa bansa tobaisa wanja koboboyo koboboyo tobaisa wanja koboboyo koboboyo takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare abantu mbarororo bange birongo abandi mbarororo bange kibando bataitebuka bagenderere bakoyusi bakinosokerere onde bwensora live and kicking temera ngerie meeting live te wake beating asengencho tataitigiro wingi kabeke melinko na yokine tarerenga sina yorine toro kabante byongosi onde bwensi ati mweshiga kinsoti tobaisa gwancha koboboyo nekele ngoteba no boryoyo endugu tagwancha otigarense toboboyo sirerense tobaisa gwancha koboboyo koboboyo tobaisa gwancha koboboyo koboboyo takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare tobaisa wanja koboboyo koboboyo tobaisa wanja koboboyo koboboyo takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare takokini abantu ayotigarense ayotigare